Апрограмма инақәыршәаны ацхыраара роур ауеит абарҭ акатегориақәа ирыҵаркуа: актәи агәыԥ аинвалидцәа, аибашьраан иҭахаз, мамзаргьы хабарда ибжьаӡыз рҭаацәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу, насгьы ахәыҷы инвалид дызмоу аҭаацәа, иара убас зани заби иҭахаз, мамзаргьы хабарда ибжьаӡыз рхәыҷқәа. Анхарҭа ҭыԥ роур ауеит уи иаргәаҟуа ҳтәылауаа. Ҳарҭ аӡәгьы деилаҳхӡом, милаҭла акәӡам ара ишыҟоу, атәыла уаҩызароуп раԥхьа иргыланы, аҩбатәи, ишысҳәаз еиԥш, анхарҭатә ҭыԥ имамзароуп иахьа Аԥсны аҩнуҵаҟа, убысҟаноуп абри ҳпрограмма ихы алаирхәыр анилшо. Игәаҳҭоит, иҭаацәара иалахәу рызегьы рыхьӡала иҟамзароуп. Ари аҭаацәара иалоу аӡәы ихьӡала анхарҭатә ҭыԥ ыҟаны, аҩбатәи иара ихьӡала иаҳҭо ус акәӡам ишыҟоу. Зхы ахыҵазкуа змам, аҭаацәара иахьа ахыбра змам, аҵхы иамхны иҩноума, мамзаргьы џьара уала ҭынхала, џьара аӡәы аамҭала иҩнеиҵама, абас иҟоу аҭаацәара изҭаху ахыбра, убарҭ роуп ҳзыцхраауа. Ари апрограмма анагӡаразы 80 миллион мааҭ азоужьхоит, 40 миллион мааҭ ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа анхарҭа ҭыԥқәа ирықәхарџьзароуп ауаа ацхыраара рыҭаразы, даҽа 40 ҳазҭало ашықәс азы. Ҳарзаҳал зыҩуа ихьӡала 500 нызқь иреиҳамкәа, иара убас иҭаацәара аӡәыцыԥхьаӡа 100 нызқьҩык иреиҳамкәа. Ианеицаҳҵалак, миллионк еиҳамхароуп. Уи шԥаҳаԥхьаӡои, ҳҳәап, ҭаацәараҿы арзаҳал зыҩыз, иара иԥшәмаԥҳәыс хҩык ахәыҷқәа ыҟазар, уи 900 нызқь мааҭ аԥара иоуп. Ԥшьҩык ахәыҷқәа ыҟазар, миллионк. Инеиҳаны ахәыҷқәа ыҟазаргьы, миллионк еиҳаны иаҳшәаӡом азыҳәан, миллионк ыҟоуп. Иреиҵоу 500 нызқь, иреиҳау миллионк. Апрограмма излаҳәо ала, ҳтәылауаа анхарҭа ҭыԥқәа рыла реиқәыршәараан уи иақәхарџьхо афинансқәа дара рнапаҿы аӡәгьы ириҭаӡом. Ацхыраара аԥара анапаҿы аӡәгьы иҳаркӡом. Ацхыраара заҳҭараны иҟоу иара ихала, иара ииҭаху, иаҳҭо ацхыраара инақәыршәаны, мамзаргьы иара илшаны џьара акы изацҵома, иԥшаауеит ихала анхарҭатә ҭыԥ. Уи квартироума, ахатәы ҩноума, араион иара дахьынхо, Аҟәа ақалақь амацара акәӡам, шәасҳәарц сҭахуп, дасу иара дахьынхо ираион аҿы иԥшаароуп иаҳҭаху. Убра анхарҭатә ҭыԥ иԥшаауеит, иара игәы иаҭаху, аԥшәмеи иареи аиқәшаҳаҭра ҟарҵоит. Анхарҭатә ҭыԥ зҭиуа ихьӡала абанк аҿы иаадыртуеит асчиот, ҳара ацхыраара аныҟаҳҵо аԥара убрахь инаҳашьҭуеит. Убасалоуп ацхыраара шыҟало. Ацхыраара аиуразы иадҵаало ауаа рацәаҩуп ҳәа азгәеиҭеит Руслан Аџьба. 2019-тәи ашықәс азыҳәаны ҩ-программакны ҳагӡон. Руак ацхыраара ҟаҳҵон, аргьежьра аҭахӡамызт, руак ала аргьежьра аҭахын. Иҳауҭ азҵаарақәа, апроблемақәа, ацхыраара заҳҭо зҭагылазаашьа цәгьоу аҭаацәара роуп, рҭагылазаашьа иахҟьаны убас иҟалеит аԥара дызмыргьежьуа. Насгьы ишыжәдыруа еиԥш, 20-тәи ашықәс азыҳәан ачымазаҩра цәырҵт, апандемиа, уи еиҳагьы иарцәгьеит рҭагылазаашьа. Убырҭқәа ирхырҟьаны аҳәарақәа ҟарҵо иалагеит абри, ма аамҭала иаанаҳкыларц, мамзаргьы зынӡа идмыргьежьуа иҟаҳҵарц азыҳәаны. Убырҭ зегьы ҳалрызхәыцын, иҳаӡбеит абри аҩбатәи апрограмма анеиҿаҳкаауа еидаҳкыларц рыҩ-программак, абри аԥара аргьежьра зынӡа иаҟәаҳхырц. Иара убас аҳәынҭқарра ахада инапы анаҵаҩуа аусԥҟа убрагьы иазырбоуп, уанӡа изыргьежьраны иҟаз аҭаацәарагьы убри рхы иақәиҭтәхарц абри аргьежьра аганахьала. Апроект аиҭакрақәа иреиуоуп. Уаанӡатәи апрограммақәа руак инақәыршәаны ауаа ацхыраара ироуаз дырхынҳәыр акәызҭгьы, уажәтәи уи зынӡа иазԥхьагәанаҭаӡом. Апрограммақәа рынагӡара 2019-тәи ашықәс ҳналагеижьҭеи 800 рҟынӡа арзаҳал аларҵеит. Уи иҵегьы еиҳангьы ҟалон, аха иааиуа инырзеиҭаҳҳәалак, аҭагылазаашьақәа шыҟоу, изауа ацхыраара, акатегориақәа иаҭаху, иара анаҩсгьы 800 арзаҳал ҳрыхәаԥшны ацхыраара рыҭара абри иҳамоу аԥарала ишҳалымшо анырзеиҭаҳәалак, арзаҳал аҩра зхала мап ацәызкқәазгьы ыҟоуп. Жьҭаара 28 рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы апроект «Анхарҭа ҭыԥ 2022» адкылара иазку ақәҵара иақәшаҳаҭхеит. Аԥсны Ахада аусԥҟа инапы анаҵаиҩлак, апроект 2022-тәи ашықәс нҵәаанӡа инагӡахоит. Аҳәынҭқарра Ахада аусԥҟа инапы анаҵаиҩлак ашьҭахь, аминистрцәа реилазаара ишьақәдырӷәӷәоит акомиссиа. Уа рхы аладырхәуеит апарламент ахаҭарнакцәа ҩыџьа ирыҵамкәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иадминистрациа ахаҭарнак, аминистрцәа реилазаара аппарат ахаҭарнак, аиустициақәа рминистр ахаҭарнак, афинансқәа рминистр ахаҭарнак, ҳара ҳминистр ахаҭарнак, иара убас ауаажәларратә хеилакқәа рхаҭарнакцәа ҩыџьа иреиҵымкәа. Хантәаҩыс даиуит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩцәа руаӡәк. Абри акомиссиа ахәаԥшны ирыӡбыроуп ацхыраара зауа дарбану. Руслан Аџьба ҳтәылауаа рахь ааԥхьара ҟаиҵоит апрограммаҿ иарбоу акатегориақәа дара аҵанакуоу иаҵанамкуоу еилкааны иазнеирц. Ари апрограмма, еиҭарак исҳәарц сҭахуп, ацхыраара зауа зынӡа ахыҵакырҭа змам, нхарҭатә ҭыԥ змам аҭаацәара роуп. Ара ус ргәы иаанаганы иадҵаалоит, иааиуеит, ақыҭаҿ нхарҭак ҳамоуп, аха ақалақь аҿгьы ак ҳамазар, мамзаргьы иахьа иҳамоу абри аремонт ацхыраара аҭахуп, мамзаргьы иҳамоу анхара иацҳҵар ҳҭахуп ҳәа абри аҩыза азҵаарақәа цәырыргоит. Ирасҳәарц сҭахуп, уи аҩыза ҳара ҳпрограмма иарбаӡам, ҳара ҳпрограмма хықәкык ауп иамоу. Иахьа нхарҭатә ҭыԥ змам ацхыраара раҳҭоит, убри анхарҭатә ҭыԥ аархәаратәы анаҩс инхаларц азыҳәан. Еилкаауп программак ала ацхыраара зҭаху зегьы рыҭара шзалымшо, атәыла аиҳабыра аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу асоциалтә проектқәа рынагӡара азԥхьагәанаҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.